Ini sangat kencang sekali emang. Kulitnya tinggal nanti kemudian saya pakai media dan plastik dan juga tali ya untuk mengikatnya. Nah ini seperti ini ya kupasannya. Ini karena hari ini saya belum bisa cangkok langsung. Biasanya saya langsung nih begitu kupas langsung dicangkok ya, atau pakai media sabut kelapa dan juga akar perangsang ya, atau bat perangsang. Nah ini hari ini saya belum bisa nih, soalnya persiapannya belum ya, dan juga saya ngeri ini juga angin nih. Anginnya kencang banget nih, anginnya kencang banget, saya juga ngeri nih. Dari di atas ini. Baik, cukup sekian ya, nanti lanjutkan ke video yang lainnya ya teman-teman. Nah anginnya kencang banget nih. Jadi tutorialnya seperti ini dulu ya, tutorial cara mencangkok pete agar berhasil ya. Seperti ini dulu. Nanti lanjutin terus ya, atau ikutin terus videonya, jangan sampai kelewatan. Jadi saya membagikan ini secara gratis. Jangan lupa like dan subscribe ya, jangan lupa subscribe karena subscribe juga gratis ya teman-teman. Banget nih, anginnya kencang banget, saya juga ngeri nih. Dari di atas ini anginnya kencang banget. Nah, mungkin sampai sini dulu ya tutorialnya. Nah anginnya kencang banget tuh, ngeri juga ya. Wah makin lama makin kencang nih, ngeri ya. Udah. Aduh, tunggu dulu, saya turun dulu nih, turun dulu bentar, tunggu. Aduh, kencang banget anginnya, ngeri banget tuh. Lihat ini pohon bambu sudah di atas begini ya. Aduh, gimana ngeri nih. Supaya gemetaran saya juga nih. Ya, pohon biasanya nggak seperti ini ya tuh, kalau saya manjat pohon nggak gemetaran seperti ini, tapi hari ini ya gemetaran banget. Nah anginnya tuh, nah, kencang banget tuh. Ya saya rasa sudah cukup ya teman-teman ya, jangan lupa like dan subscribe ya. Ini saya nanti akan upload atau kelanjutan saya akan upload atau sambungkan nanti di lain kesempatan ya. Ini hasil cangkokan ini sudah sekitar 4 bulanan ya teman-teman. Hasil cangkokannya sekitar 4 bulanan. Ini saya sudah cangkok ya. Kita mulai tanam nanti kembali di sesi berikutnya ya, atau di video yang lainnya. Terus lanjutkan atau terus menonton, dan jangan lupa like dan subscribe ya. Jangan lupa bagikan videonya. Indukannya besar sekali pohonnya ya, tinggi sekali ini. Ini kira-kira tingginya sekitar 20 meteran ya teman-teman. Tentu tidak tanpa tentu dengan resiko ya, tambah cuacanya yang sedang angin-anginan ini ya. Tapi saya juga menikmati pemandangan yang sangat indah ya teman-teman. Pemandangan kota, itu kota Bogor ya, di sana itu kota Bogor. Kalau dari kamera tidak kelihatan ya. Ini saya kelihatannya sangat indah, banyak gedung-gedung dan juga rumah ya. Itu kota Bogor. Nah itu untuk puncak di sana ya, nih ada puncak sana. Dan ke sana itu daerah Lewiliang ya. Sana itu daerah Lewiliang. Nah, itu. Sambil berakhir pekan, liburan kerja ini saya coba mengupload video cangkok pete ya. Jadi sambil liburan, berhubung libur kerja ya, saya luangkan waktu untuk memberi tutorial cara mencangkok pete atau hasil cangkok pete ya. Hari ini saya mereview hasil teman-teman, sangat tinggi sekali ya pohon petenya. Ini indukan dari yang kemarin saya sudah cangkok itu ya. Indukannya sangat tinggi sekali.